Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolor duan dán óite loi Ruáingga ókkolore hondilla gorí zulum gorer hoddé zinis yíanor mutallek Video beci beci share gorí do, ar video last tok saile faida óibo incállah. Beci kimoti video óibo, báiyain ókkol subscribe goitte no fóraiyó. Maungdaw cóoror uore ziín Ruáingga ókkolor duan dán accíl, e duanottú keriya, duanor keriya tuli duwa party uggúa nái Mog bagi, e party adde ULA partyr, e keriya duanor keriya hoiyóre sañdabazi goré dé, e party híine de asé, thiañ tuler Ruáingga duan ókkolottu, endilla thiañ ókkol lor, en hoddúa. Te nizottú tarík óiye dé Ogostor 14 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Nizottú legedde, Mog bagi hátiyar dóijje dé, Mog bagir hátiyar dóijje dé party ókkol, e party adde ULA party e ziín de asé, ítarar sañdabazi goré dé uggúa zibá tonzim asé, party asé uwá, Apong Uzi Thana hoó dé mani keriya tulé dé duan dánottú undi indi keriya tulé dé zibá party asé, híbaye bóle Maungdaw cóoror uore ziín Ruáingga ókkolor duan dán ókkol asé, ítarattú de asé matiya tafi, gair kanuni, gair kanuni beci zobordosti gorí ore de asé thiañ ókkol. Báiyain ókkol subscribe gorí rakó Arkan 24 ore, endilla kimoti news ókkol faito mone hoó dé óile muúmikká beci beci share gorí do. Zobordosti gorí ore de asé ítara bolazuri gorí ore engorí Mog bagi ókkole thiañ foicá tuler buli ore cóor, e cóoror maincé hoiyé en hoddé. Buijjó né? Maungdaw cóoror maincé hoiyé, media maze en hoddé. Te nizottú legedde Maungdaw cóoror uore ziín de asé duan dán, Maungdaw cóorottú dáigi óiye ziín de asé, Ruáingga ókkol asé uwá, Maungdaw cóorottú dár goi diya, Mog bagir military larai maze dár goi di héla de asé Ruáingga ókkolor ziín duan dán accíl. Iínor maze de asé ziín mal samana accíl, iín hoó dé ehón mal samana híin sair barat gorí tin barat foijjonto nái. Sair barat gorí tin barat foijjonto nái mal iín. Buijjó né? Tóile Mog bagiye de asé cóorore kobza goré diya, Mog bagi ókkol accíl dé eçé. E Maungdaw maze Mog bagi sára ar honikka no accíl. Mog bagi accíl dé. Buijjó né? Mog bagi ókkole iín de asé ítara eçé zaga loiyóre accíl dé. Buijjó né? Tóile ítara iín duanottú sair barat gorí tin barat foijjonto asé, duanore tur gorí niye goi Mog bagi ókkole. Buijjó né? Ó Ruáingga ókkol cóorottú dár goi diya, larai maze, buijjó né? Nizottú aró legedde hondilla, Mog bagi ókkole de asé kobza gorí baade Hindu ókkolore de asé cóoror maze gólibolla ejazot diye. Maungdaw maze saiyé. Mog adde Hindu ókkolore cóoror maze gólibolla ejazot diye Mog bagi ókkole, Musolmanore ejazot no de. Saiyé Musolmanore zaiyóre 2 mac baade, 2 mac baade zaiyóre de asé Musolman ókkol eçé góli faribó, en hoiyóre ita tuáñra gólo ga en hoiyóre cóoror maincóre Musolman ókkole, Musolman ókkolore de asé gólibolla ejazot diye en hoddúa. Buijjó né? Tóile ítara tokriban 4 mac foijjonto de asé e Musolman ókkole ejazot no fa. Ere town maze gólibolla, lekin yar age Mogor adde Hindure gólaiye. Buijjó né? Te Ruáingga duan dán ziín accíl, iínor ziín sasaman ókkol accíl, iín de asé nái. Bekkún sur gorí nize goi ítara. Sair barat gorí tin barat nile asé ki? Hotá buijjó né? Te mani duanor zinis bilkul nái fán, endilla de asé ítara ziín, duanor maze de asé cúnar duan accíl, endilla bout aró oinno oinno zinis ókkol accíl, iín de asé sur gorí félaiye. Toi ehón tará gólito ejazot di baade ítara de asé ejazot faiyóre duan dán kúliyóre de asé iín besa kina gorí tará solai faiya gorí hár cóoror maincé en hoddúa. Toi baade Ruáingga ókkolor ziín duan ókkol kúlibolla ejazot diye besa kina goríbolla Maungdawr hárir maze asé dé, e Maungdawr ziín ALA party adde ULA party ziín de asé, sañdabazi goré dé ofis iínottú de asé ziín zimmadar ókkol asé, ítara de asé matiya mani gair kanuni de asé ítara ói Ruáingga duan de asé thiañ ókkol tula cúru diye. Gair kanuni. Buijjó né? Toi zobordosti gorí de asé ítara thiañ foicá tuler, zodi eçé de asé ítara hono kessú hoilé ítarare bóle aró domki ókkol de. Domki ókkol de. Edún diya foribó en hoilé, te maincé sual goré edún ke diya foribó en hoilé, te Mog bagi ítarare domki ókkol dóilla bóle, domki ókkol de, hámaká thiañ diya foribó, noóile duan bon gorí diyum, en goijjum, hon goijjum, endilla domki ókkol de, en hoó. Báiyain ókkol, subscribe gorí rakó Arkan 24 ore, endilla zorurotor news ókkol faito mone hoó dé óile. Ar beci beci share gorí do, ar uggwá bái fúni faro. Lungwa akung weno, tok no uito. Military hókumot accíl diya, duanottú ítara military hókumote sañdabazi hín no goittó, en hoódde, sañdabazi hín goijjé dé nái, en hoódde. Lekin ehón Mog bagi ókkole e party de, ULA party de asé, ítara ehón thiañ tuler. Hotá buzzón né? Thiañ tuler de, Miya Sain hoó de sul haçe de naitor duan. Héndilla garir de asé, gari ar de saikel ókkol hongor de duan hínottú, fanor duanottú dua. Buijjó né? Ítara thiañ foicá tuler, lekin hínottú yar age military de asé, sandabazi goijjé de thiañ tullé de nái. E party lodde, en hoódde ba. Iye ehón lodde, en hoódde. Te ehón óilde, cóoror hálot óilde, nizottú leké de. Ehón Mongdu cóoror hálot óilde, manúic de asé nái fán ói giyé goi. Kiyólla manúic de asé giyé goi, ere hono hom mane besa kina nái. Duan kúli ende boi táki deri ítara besa kina nái, hono dhoilla ítara hín ten gorí ere soli toli fare en hoór. Lekin Mog bagi ókkole besa ók goi no ók goi, ítarare zedún ítara hoó, edún ítarattú sanda diya foré, en hoódde. Ere beci lamba lekí añí baittá zai. Tóile Mog bagi ókkole bóle age military hókumote ek bosóre ekbar sandabazi goittó de. Buzzó né? Ek bosóre ekbar. Ítara military ókkole ettú kungkó goittó de eriya. Ehón Mog bagi ókkole 6 mace ekbar. 6 mace ekbar tulé de ere de asé ítara dobol. Hé? Dobol, iya agottún aró beci. Age military bosóre ekbar tuilló de, kungkó. Buzzó né? Ehón Mog bagi ókkole 6 mace ekbar thiañ tulé en hoór. Tóile ehón 6 mace ekbar tulé de héçe yó agottú curing gorí ere de asé, laisens ókkol gorá foré de, héçe de asé, thiañ lode hodún, 10,000 thiañ. Buzzó né? 10,000 thiañ, thiañ lo. Agottú ítara laisens taisens gorí thiañ giya gorí bolla eriya. 10,000 thiañ dóri thiañ lo. Yar baade military hókumot hín no loito en hoódde. Ehón Mog bagi lo. Buzzó né? Tóile nizottú leké de, e party hoódde, ULA party hoódde, Mog bagi ókkole hín de asé, duanor din, duan account ókkol asé, ítarattú de asé, thiañ ókkol, ende hoódde endilla zobordosti thiañ ókkol tulé en hoór. Tóile nizottú kissú list diyé, thiañ hon hon duanottú tulé de, hodún hodún tulé de hínor, añí dui lamba no zair, hokkán duanor nam hoi. Ek nombor or maze Kongzong Sain, mane dhoilla bodhoilla de asé, saman ókkol bese de, endilla duanottú 6 macor maze 1.5 lak thiañ. Dhoilla bodhoilla mane saman ókkol bese de, Allah kong dóro na. Hínottú 1.5 lak thiañ, 1,50,000 thiañ. Dui nombor or maze Sei Sain. Sei Sain mane dabai duan. Dabai duanottú yó 1,50,000 thiañ. 6 mace ya, sai ya. Ek bosór no, 6 mace. Tin nombor or maze karobar saman bese de wa karundor, hínottú yó 6 mac baade 1,50,000 thiañ, 1.5 lak thiañ. 6 macor maze, 6 mac baade, buijjó né? Sair nombor or maze Kouya Sain, ó Allar kuduroti, Kouya Sain hoóde fanor duan, fanor duan besi bese raite faibo, faibo, faibo thiañ. E fanor duanottú yó 6 macor maze 60,000 thiañ. Buzzó né? 6 macor maze 60,000 thiañ. Fañs nombor or maze Zebiya Sain, ó Allah, naitor duan. Naitor duan, naitattú yó bóle 6 macor maze 60,000 thiañ. Só nombor or maze, ó fañs nombor, só nombor or maze gari adde saikel hongor de duan hínottú 1 lak thiañ. Buijjó né? Hínottú 1 lak thiañ. Baade ancto nombor or maze Lethune Thaya Tin Sain. Hawa, sakkar maze hawa de duwa. Hawa de asé, thayar thayar hongor de, bañcari hoó de, ar bañcari duan. Hínottú yó 1 lak thiañ. No nombor or maze zin garir saman ókkol bese, ítarattú yó 6 mac baade 2 lak thiañ. Buijjó né? Ítarattú 2 lak thiañ. 10 nombor or maze cúnar duan. Cúnar duanottú 6 mac baade 2,50,000 thiañ, 2.5 lak thiañ. Cúnar duanottú 6 mac baade lo diya. Toi endilla endilla de asé, ítara dhoilla bodhoilla duan ókkolottú ítara thiañ foicá de asé, zobordosti gorí thiañ foicá ókkol tulé de en hoódde. Hotá buzzó né? Hínottú thiañ foicá ítara Mog bagi ere zendilla hoiyé list diya, e duan ókkolottú endilla endilla thiañ ókkol ítara 6 mac baade baade tulé, no dile duan bon gorí diyum, en goijjum, on goijjum, en hoiyóre ítarare Rohingya ókkolore dhomki ókkol de en hoór. Toi ehón hotá óilde foila nombor or maze mor báiyain, Mog bagi loi military loi maramari óiye diya, Mongdore kobza gorí diya, Mog bagi ókkole Rohingya ókkol cóorottún eliyóre Barmike giyói diya, sei cong boinné de, mane refugee de decór bútore. Lorai nai, no di, nai di ke giyói deri. Te zaibar somot ze ítara zin duainna ókkol accíl, ítara duan ókkol sasa manai furai accíl. Hotá gom gorí buzíyo mor báiyain. Mongdottu Rohingya ókkol dar gorí duainna ókkol iya, ítara duanor maze sasa mana ókkol furai accíl. Te Mog bagiye kobza gorí baade éçe Mog bagiye no accíl, ar de honó oinno party no accíl. Te ítara ki goijjé Mog bagi ókkole? Duanor Cáh Zamanore sair barat gorí tin barat kur gorí felaiyé ítara. Buijjó né? Sair barat ítara, sair barat gorí tin barat ettú ítara sur gorí felaiyé Mog bagi ókkole. Buijjó né? Eddulla ta zará saiyó, onorar beca beci cukuriya. Beci beci gorí share gorí do, ar Arkan 24 ore subscribe goittó no foraiyó. Assalamu alaikum. Foila cúrur maze Mogor adde Hinduri háiye. Mogor adde Hinduri. Ítarattú erada accíl de, héçe Rohingyare goilto no dibolla. Cóoror maze, buijjó né? Ei duniyar pressure dhoraiyóre de asé ítara agerittú 2 mac baade Rohingyare goilto diyé de. Te goliyóre ítara de asé duan tán goliyóre saádde éçe sair barat gorí tin barat de asé Mog bagi ókkole sur gorí felaiyé. Baki accíl de inore honó dilla kúli tuli ítara de asé, mani sole, inore besa kina gorí. Taile besa kina goille éçe honó manúic nai. Ín honó dilla kúliyóre tará ín loi solai, honó dilla gorí fet fale diri, híndilla gorí solai diri. Hínottú abbar éçe manúic nai, besa kine nai. Buzón né, hínottú 6 mace keriyala hoódde duna duna, eçe hoóidde duna duna. Buijjó né? 6 mace hon duanottú hodún hodún keriyala, añí yar age hoiyí diya, eçe listi asé, zará fori zano fori zai fariba. Ende duna duna keriyala hoódde hona, buijjó né? Yar age hálke military ókkole bosóror maze ebbar loito de. Bosóror maze ebbar loito de, hé, yá yo, naitor duan, fanor duan, inottú no loito añí. Buijjó né? De dhoóñr dhoóñr cúnar duan, duanottú loito duwa. Yá yo oddók, yá Mog bagi dhobol, aró 6 mac baade bari. Buijjó né? Te iín óilde Mog bagi ókkole Rohingyar uore hás gorí zulum gorédde, e zulumor hóbor ókkol mor báiyain, buijjó né? Ar zará Mog bagire support gorédde, Rohingyar bútore murubbi ókkol asó, ar Rohingya public ókkol asó mor báiyain, onora buzíbolla kucíc goró goi. Buijjó né? Báiye báiye hoijja diya no foribó, ezone ezone hóraf, ezone ezone ite gom, ite hóraf, en hoó no foribó. Onoráttu iínoré gom gorí buzí faron sa. Mog hoó de ín de asé Rohingyar bafdadar dinna ducmon. Edún Borma hókumot diyóre añáráre zulum goráiye de, bekkún Mog bagiye goráiye de, Mog ókkole goráiye de. Mog ókkol bare bare asé de, iínor bekkún tará mocwara boi, engorí zate senni teiya plan ókkol banaiyóre ítara e Rohingyare de asé, iín goijjé de, ar mumkin goríbo de. Buijjó né? E Moge Rohingyare honódin Rohingya hoiyóre hé docitta no manibó. Hé, duniyar uggwá lobi goríbo, ítarar moksod hásil goríbolla, Mogor dec banaibólla. Rohingya añárar foti beci deri óite accíl, en, uan, wagaira bout buzaibó. Accá, deri óite táile, to Rohingya ókkol tuáñrar decor hókdar to tuáñrar dóilla, yián kiyólla no hoór? Hé, gom gorí buza foribó, ó Rohingya ókkol Mogore support goródde báiyain, onoráttu, ó murubbi ókkol. Ítara zubane hoór, Rohingya ókkol hoóde añárar foti beci deri óite accíl, bein ókkolor zomana lóti. Tóile bein ókkolor zomana lóti Rohingya ókkol asé de óile, to Rohingya docitta. Tilka yián ítara, Rohingya de asé, e decor eggúa tane thain de lumi tuáñrar dóilla. Tuáñra inkar kiyólla goró abbar ítarare, Rohingyare? Kiyólla Rohingya komzur de tolla. Ar Rohingyar murubbi ókkol ettefak nai, Rohingyar bútore ettefak nai. Ettefak óiyore zodi añára abas uggúa di faitam, ítarar de asé laçir bodora laçi loi zuab di faitam, ítarare, ítarattu mana foitto. Buzón né? Ítara honó dino no manibo, Mog bagi ókkole military nottún aró hóraf, hora kanun ítara goríbo diya. Buijjó né? Iín óilde anikka Mog, ítarattú beci buddí, buddí dator gura gura buddí bazi ókkol. Military ókkole de kotol am goijjé de, lekin iíne solo genocide gorí de duniyai no dekíbo, bútore bútore Rohingyare fúrai felaibó. Buzón né mor báiyain? Iín ítara Moge zane iín. Duniyar muúntu yó Rohingyare zulum gorédde yián no aibó, no dekíbo, lekin bútore bútore Rohingyare solo genocide gorí fúrai felaibó. Iín Mog bagi ókkol beci hoilé beci salak. Iín ítara cíkki de ke, hottú hoi fare né? Baár kule tará settle ói baade, Bangladecor maze Mog ókkole, Sammo ókkole, hé docitta boni baade, endilla Indiyar maze, endilla boni baade, Nepalot, Sri Lankat, óre óre de asé endilla, ítara hé docitta boni, híyot tiyai, e plan ókkol ítara iín cíki Rohingyar uore zulum gorédde, hás gorí ítarar fise Indiyar hát, Chainar hát, ar zedún Buddhist ókkol asé, ate asé, iín bekkún ítara plan goríyore, yián maze ekkán musolmanor kessú no tók. Musolmanor hókumot no bonok, yián maze tarár bútore. En hoiyóre, tará uggwá plan goríyore, iín de asé cúru goijjé de mor báiyain, hotá buzón né? Bangladec musolmanor átot maze giyé de iín, yar age añí hoi felaiyí, musolmanor átor gilíyo, ítara de asé Pakistanottú hámaha alag gorá foredde. Musolmanor bútottu raza boinle bonok Bangladecot, iín añára fisé zaiyóre cín goijjúm. Iín añára fiyáte nai, iín fisé zaiyóre goijjúm. Agottú Pakistanottú alag gorí faredde, oi Pakistanottú alag gorí, iín de asé, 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 ítara, yián maze musolmanor hókumot aito no dibo. Buzón né? Rohingyare, Rohingyare yián maze ekkán dec hoiyóre, ar Rohingya uggwá koum en hoiyóre honódin Arkanor maze Moge no manibo, military no manibo, bazi ókkol, buijjó né? Ó Rohingyar murubbi ókkol, zará Mogore support gorór, onorare hoóidde bazi ókkol, buijjó né? Yián mani logói. Hoi faribá? Nizoré nize fohór gorí faribá. Ó, hó, añára siyasotor expert ókkol. Añára buzí de ítara ki buzé? Hoói faribá gali, lekin onora kiccú no buzó. Kiccú no buzó. Onorar hórkot loi, onorar golot awaz ín zoriya añára buzí fari. Rohingya ókkole buzí fari, gura gura fuainde buzí fari. Onora kiccú no buzó. Mogor planore onora kiccú no buzó. Honó dino Rohingyare Rohingya hoiyóre Arkanor zobin Moge honó dino no zaibó. Buijjó né? Ítara plan zibá yar beci deri óite age lóti banai aiccé, hé mozin Rohingyare rakíbo. Tuáñttu lagibo de Rohingyare añára ebbare tarar báiye dila gorí rakíbo, lekin hók diyóre no. Hók hoiyóre no, Rohingya hoiyóre honó din no rakíbo ítara. Ítarar plan híyan maze, Dokkin Eciyar maze Musolmanor honó ekkán asé hókum no tók. Faille Bangladecor uddá ítara tobá gorí dibo de age zaiyóre saiyó. Bangladecor uddá ítara tong gorí felaibo de tobá gorí dibar planor maze ehón ítara, buijjó né? Er bútore beci bák Indiyar hát. Indiyar hát bazi ókkol buzón. Ehón Bangladec loiyóre, Pakistan loiyóre letfe gorí, Cina loi letfe, ya Turkiya loi letfe gorí hangor de yíanor maze Narendra Modir gúm nai. 24 gónta raite dine gúm no zaiyóre kucíc gorér de, Daktor Yunusore de asé, hé, pawar mai aito no dibálla. Zorurot foille Daktor Yunusor mani zendilla gorá foribó, ítara endilla goríbálla uddá toiyar ehón. Zará hóbora hóbori sai, ítara buzí fare bazi ókkol. Daktor Yunusore hótai felaibálla buli Indiyaye kuthi kuthi tiañ hóssa gorér de. Buijjó né? Daktor Yunusor muúmikká zaiyóre janor uddá hótora óibo. Allaye íbar hefazot gorouk bazi sáb, bazi ókkol. Añárar Professor Daktor Yunus sábor Bangladecor iya itamadda, Daktor Yunus sábore, buijjó né? Íbar janor uddá hótora muúmikká. Hotá buijjó né? Mor báiye gom gorí hóbora hóbori sóo goi onora. Íba ze ham gorí aiyér, iín Indiyalla buli gom gorí hótora yían buzí, ei Narendra Modir gúm háram ói giyé goi. Kuthi kuthi tiañ hóssa gorí, dholar hóssa gorí, Daktor Yunusore de asé, rasta yíanottú hótaibálla kucíc gorér, zorurot foille, íbar janor uddá hótora asé. Añárar Professor, Bangladecor iya itamadda Daktor Yunus sábor, buijjó né, Allah íbare hefazot gorouk. Gom gorí buzí hang goró bazi ókkol. Ahéri okto íba tule komse kom buzón maze aiyó, Rohingya ókkolottú buzí sintiyóre, ettefak unity óiyore, ziyán gorá foré Rohingyar hókolla buliyóre, Rohingyar goijjé zulum yían bodola yíanolla buliyóre. Ó bazi ókkol, mili zuli zeddúr faro, hé, bekkún hókor uore aiyóre goró, mili zuli goró. Yían maze Allah kamiyab goráibo de, yían deki dibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.